anak sering batuk, jadi tanda amandel bengkak. Amandel bengkak bisa bikin anak sering kena batuk. Karena infeksi di amandel bisa meningkatkan produksi lendir atau dahak di tenggorokan. Lendir ini memicu batuk untuk membersihkan saluran pernapasan. Kalau anak sering batuk-batuk, lebih baik cepetan cek amandelnya. Kalau bengkak, segera redakan dengan madu Flybe. Jangan ditunda lagi. Beli madu Flybe sekarang.